Hello bayasong, Silok tin Kokborok channel norok lamsogo tini 7 tarik 10 mas 2023 ni norokno rina thang tongo goti norok chasa khe play khaidi, chasa khe play ta khaidi bayasong. Hwnkhe chwng sabromno success manwi phaikha, hwnkhe tini bo chwng success manai de maya de abo chwng ang confirm kaisa miya norok chajak kha hwnkhe play khaidi, chajak khe tini salsani bagwi norok skip khai tongwi mano. Tamoni bagwi hwnkhe aswk din chwng success nai phaikha, hwnkhe bomo play khainai bomo play khaiya sai khna rwano. Hwnkhe bayasong chwng miya phuru bo 9 ending FR o chwng success mankha. Hwnkhe je FR tei S thwngnai rok borok bo success mankha, 9 ending je house ending thwngnai rok borok success mankha. Hwnkhe norok omo hai khe habrumno success nana hwnkhe norok ani channel o subscribe khai tongdi tei bell icon o click khai notification man majar khai tongdi bayasong. Hwnkhe chwng miya phuru 9 house 9 ending rimani tei tini abo chwng success mankha 9 ending o FR o. Hwnkhe chwng tang nailainai, oro chwng success mankha 9 house, hwnkhe chwng second o bo chwng success mankha 9 house, hwnkhe chwng FR tei SR chwng success mankha miya phuru. Hwnkhe je house ending thwngnai borokni bagwi belai belai no hambai, norok success manma bagwi, hwnkhe norok omo hai khe support khai tongdi. Hwnkhe tini ni bagwi bo haino hai twi phaikha 9 house tei 0 house. Hwnkhe bayasong tini ni bagwi bo chance tongo 9 house tei 0 house phainani. Hwnkhe norok chajak khe play khai mano, chajak khe norok play ta khaidi. Hwnkhe bayasong tabuk ending wngkha da 0 tei 9 ending haino hai. Hwnkhe bayasong norok tini bo chajak kha hwnkhe play khai mano, chajak khe norok play ta khaidi ba skip phano khai mano, ar thwng success manwi tongkha hwnkhe norok kom khaino 5 tiya rok khaino play khai mano tini salo. Hwnkhe bayasong norok house ending nokno rwkha, tabuk chwng thanglainai goti o. Hwnkhe tini ni salo normal goti kisa kwbang wng thangkha, tamoni hwnkhe chwng goti o bangmani bagwino norok tini house no thwngya phano tongdi, goti thwngdi. Hwnkhe bayasong waisa wuisu goti kwbang wng thango, waisa wuisu goti kom wng thango, abo norok bwkhao ta twidi. Norok aboni bagwi question khaiya yogo. Abo je target o je manjak abono no norokno ma rwgo. Ar target o je manjaya abono no norok riya. Hwnkhe bayasong norok je sabrumno norokno success ri mannai obo kok ya, je kono channel o thangwi naidi sabrum success manya. Hwnkhe aboni bagwi norokno sudu norok support khaidi, hwnkhe norok support joto khainai toto chwng success mannai. Norokni hamjakma tei chubama tei bai se success phaio. Hwnkhe norokni hamjakma tei chubama kwrwi khe chwng success manya. Hwnkhe bayasong, hwnkhe tini jaga o hit goti, hit goti to chwng success manya kho. Hwnkhe hit goti no norok je miya phuru 50 tiya thwngnai rok tini 60 tiya khe thwngdi. Hwnkhe tini miya phuru 60 tiya thwngnai rok tini 70 tiya khe phano thwng mano. Hwnkhe bayasong norok hit goti nungwi mankha na. Charta goti se tini, hwnkhe hit goti bo somoyo soita goti, somoyo 10ta goti, somoyo charta goti wngwi thango. Hwnkhe aboni bagwi norok goti kwbang no kwbang ta hindi, success no se rwtukdi, success bahai khe mannai, success bahai khe wngnai, abo se norok try khaidi. Goti kwbang kom abo target o se phero, hwnkhe a kokno norok ma sao bayasong, hwnkhe norokni hamjakma tei chubama bai se chwng success mannai, ar jodi no hamjakma tei chubama kwrwi khe chwng success manya wngnai. Bayasong, hwnkhe norok sudu video tai number naima bangya, ani kokno bo clear khe khwnai narwkdi, clear khe kok khwnai narwkha hwnkhe se norok success mannai. Hwnkhe house ending no bo tini bo chance tongo hinwi ma hino, haiphano norok play khai naidi. Hwnkhe jate backup ni bagwi, hwnkhe je play khainai rok ba khaidi. Hwnkhe tini bishes khlaiwi 10 bai 00 no kisa norok hit thwngwi mano booking number o. Tei 05 bai 56 no norok normal o phano choli tongwi mano. Hwnkhe bayasong norokni hamjakma tei chubama tongkha hwnkhe tini bo chwng success mannai, norokni support bai chwng success mannai. Hwnkhe norok joto support khainai toto chwng success mannai, hit goti o success mannai, booking goti o success mannai, normal goti o success mannai, FC success mannai. Hwnkhe bayasong tini salo joini goti thwngna nangglak hinwi ma hino, tamoni hwnkhe joini goti thwngna muchungkhai norok oboni value rogo thwngwi mano. Hambai.